Junta, building better Africa. Lero pamene ndinali pa meeting imeneyi yomwe Bila anakhazikisa pa Magoti Community Secondary School, ine ndinapezeraponso mpata nditaona kuti mafumu anali pomwepo. Kuti ndachiona kuti nchabwino nditacheza nawo amfumu, nditamva kumbali yawo poti amfumu akhala kugwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana, amboma angakhale ena amene sali amboma. Zimathekanso paja kupezeka kuti anthu ena kubwera kuti tigwire ntchito iwo nkuwaletsa, koma apa ndakangati nangu adzidzimusa afuputa basi mukaonekera pomwepo. Kenako nawafunsa ndithu taonerani mmene tinachezera ndi amfumu a Senior Group Sergeant. Edu abale anga mukaona apawa ndi mafumu and tili ndi mfumu yaikulu imodzinso pompano yomwe tufuna angoti uza mawu awiri atatu pamene malo ano pali mkulu ameneyi Ilyas Karimu komanso Bila Karimu. Amfumu Sergeant ulemu wanu. Ine ndakuona lipopa monga munthu mmodzi amene ali wamkulu kwambiri mmuzi muno, kuzamva komanso ndikuzagwirana chanza ndi mwana ameneyi Bila. Kodi mwamulandira bwinobwino? Bwinobwino ndiponso bene tamulandira na manja ateni kaya abwere tinayo ntchito atithandize mmalayo bwino. Inu ngati mfumu namva ndithu nkati muchamanena kuti munthu ne sinawine sinayambe koma zituko zokha zimene ndayamba. Inu ngati mfumu mungatitepo mboni kuti zitukozo mwasona zonadi mapo pachapo hapo kumaso wakisimi watumunda afuka sokera ndiponso tikufuna kwambiri shuka ene mbuyo mwa khalilamiza uyu tikufuna kwambiri apambane. Yetu umu ndi mmene amfumu analankhulira nakuti ayi ameneyi akumufuna kuti atapambana ndipo akapambana atipangire zomwe ife kunoko anthu akunsanja lalanje timakhumba kapena tikukhumbira. Motero ine ndikadayendabe moti ndikumananso ndi munthu wina amene inu mumve mbali yake anganene kuti bwanji. Yes, lero lino tili pano pa Magoti Community School pamene pali mwambo okumana ndi onse amene ali ndi maudindo, onse amene akuthandizira kapena kusapota mkulu ameneyi kuti Shadow MP Bila Karimu. Moti apa ndili ndi mmodzi mwa anyamata amene amayendayenda kutamangatamanga kugwira ntchito limodzi ndi Bila Karimu amene dzina lawo akuza niokha, timve kuti iwowa akonzeka bwanji pamene kampeni yasala pang'ono kutsekulidwa. Bwana choyamba ndikunyadileni chifukwa chondipanga interview tsiku la lero. Dzina langa ndine Chimwemwe Mwandire yapasonkho, koma anthu amandidziwa bwino kwambiri ndi Nyong'o Mwandire. Inu lero lino ndikuona ndi muli pano tamangatamanga, ndikakumbukira mbuyomo alipo amene mmayenda nawo pano pasi mukuyenda nawonso, tikuona ndithu mukutamanga ndi ena amene tikuti ndi Bila. Zikukhala bwanji? M'bale wanga ine ndi zonadi mbuyomo ndimayenda ndi ena, ndisabise pano ndimayenda ndi chaola, koma ndidaona kuti nsanja lalanje kuti atheke chitukuko chifikire pena paliponse ndinapanga chisankho choyamba kusapota Bila Yunus Karimu. So ndidaona kuti Bila Yunus Karimu ndi MP ekhayo amene akuonesa kuti akangoti atenga mpando pa 16 pano akhala MP othandiza komanso wachitukuko kudera lino la nsanja lalanje. Moni mufuna kutiuza kuti Bila Karimu anthu amudalire akhoza kutukula dera la nsanja lalanje? M'bale wanga umboni ndi umene waona tsiku la lero, tachoka ku bridge ku Sewu tayenda tathamanga kudali molalo wamphamvu kwambiri sizidachitike pa nsanja lalanje, kusonyeza kuti anthu apa nsanja lalanje mwana amene Bila Karimu amulandira ndipo pa 16 pano tukachonga Bila Yunus Karimu. Wekha kudziwa kale kuti Bila Yunus Karimu sakuti ndidza koma iye akuchitiratu chitukuko panopa, akuyita zitukuko zosiyana-siyana mudera lino la nsanja lalanje. Taonapo Bila Karimu akuyikisa mijigo ya nyowani mudera lino, kukokesa madzi amatapu, komanso pamene tili pano pa Magoti CDSS Bila Karimu
ali ndi basale amalipirira na school fees kusonyeza kuti munthu amene ali ndi masomphenya fa akupanga zitukuko zooneka ndi maso asadalowe mboma ndiye kuti bwanji ndikampasa vote pa 16 pano adzapanga zitukuko zotani pamene ena acha kuti mukadzandivorera ndizapanga zakuti ndizapanga zakuti kulephera kufotokoza mfundo zimene abwera nazo pa ground 2025 kuti anthu akudera lino asanjira lanja awachitira chake chakuno umo ndi mmene mukumvera ndithu amene ndi chimwemwe kapena kuti nyongo tsine mmene mmalidziwa licha koma tili mkati mucha tinazamva ndithu kukambidwa nena kuti ayi anthu akusanjira lanje ngati mpira ngawine zitukuko zina mutha kumabwera even kuchikwawaku tonse tikhala timu imodzi tizathandizana imuyo pamene tangotitsikimizirani m'bale wanga amene chani mkulu wake munthu sangataye mphache yayi toka anthu amuno musanjira lanje tikudziwa zimene onapo ili asikalimu zitukuko zimene akuchita kudera kwawo kuli zitukuko za nkhani ifenso tikufuna kuti zitukuko zimene zili kuchikwawa south mpira akali mwakapambana pa 16 pano tizionenso mdera lino la nsanjira lanje tifaje kuti iyayi enawa sangatithandize koma tiyang'ane masomphenya athu pa mpira a Unistalimu Fandi MP wa Chinyamata amene wabwera ndi masomphenya abwino ndipo m'bale wanga ndikunenetsa pano kuti mpira akalimu sakulusa ndipo ife sitikuopa chifukwa taona kale kuti anthu ena ayamba kale kutitsata koma ife sitibwezera ife game yabwino simaponda m'bale wanga ndife ife ndaleza tilipanga zabata koma ndikutsimikizira kuti pa 16 pano I swear you m'bale wanga tikuwina chakuno malingana ndi nthawi mawu ano omaliza ndolai mawu omaliza ndikuwalimbikitsa anthu amene akutionera ndikudziwa kuti anthu ena mmene ndikuyankhula pano ayankhula zonyoza mapropaganda anu sapindula kwa mpira akalimu tikuwuze mnedu pano mapropaganda anu sapindula chifukwa muti amulephera mpira kumulowa ena takuona ni kale mwamba kubwera ndi mapropaganda koma mudziwe kuti mapropaganda anu sagwira ntchito ife anthu abwino tatsimikizira kuti munthu amene tikumuona wachitukuko ndi mpira Unistalimu m'bale wanga pali mwambi akuti dansi ya mikango babe sangafine nawo ziko kwambiri umo ndimene alankhulira mkulu ameneyi muja tinanenera tikadalipo mpano kupereka umboni kuonesesa kuti china chilichonse mmene chikuyendera zikukhala bwanji chinyengo chili pati zabwino zili pati zikulankhulidwa zotani ndipo tikhala tikubweretserani besina ine Club Shunta ndilipo mpano kufikira mathero azonse ziko kwambiri m'bale wanga ine ndimodzi siko Club Shunta, building better Africa.